Wadidaw, lihat teman-teman, banyak sekali benda-benda yang berwarna hijau. Wow, lihat teman-teman, sepertinya ini mainan yang keren-keren dan gokil-gokil ya teman-teman. Widih, berwarna hijau ini apa ya teman-teman? Wow, ternyata ini lumpur teman-teman. Widih, kotor sekali ya. Oke teman-teman, lanjut kita bersihkan ya mainan yang gokil-gokil dan keren-keren ini. Widih, sebelumnya kita masukkan ke dalam keranjang ini dulu teman-teman. Let's go, kita masukkan satu persatu teman-teman. Widih, mainan apa ini teman-teman? Sepertinya keren-keren. Wow, lihat. Widih, wadidaw. Wow, lihat ini teman-teman. Widih, sepertinya mobil-mobilan yang sangat keren teman-teman. Wow, lihat ini apa nih teman-teman? Widih, wadidaw. Widih, lihat teman-teman. Wow, sepertinya gokil-gokil dan keren-keren ya. Widih, oke kita bersihkan ya. Selanjutnya, setelah terkumpul semua, kita cari air yang bersih ya teman-teman. Membersihkan mainan yang keren-keren ini dengan lumpur yang berwarna hijau. Let's go teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, sudah ada air yang bersih teman-teman di sini. Widih, oke kita lanjut membersihkan mainan-mainan yang gokil-gokil dan keren-keren ini teman-teman. Widih, ini apa teman-teman? Wow, coba tebak, ini mainan apa teman-teman? Kita bersihkan dulu biar terlihat ini mainan apa. Wadidaw, lihat yang ini mainan kereta api lokomotif. Wow, gokil sih. Lalu, wadidaw, ini apa teman-teman? Wadidaw, yang ini motor balap. Wow, keren sih. Lihat, widih. Apa teman-teman? Lumpurnya sangat lengket dan tebal sekali ya. Widih, wadidaw, yang ini motor ATV. Wow, keren ya teman-teman, gokil sih. Lihat ini apa teman-teman? Widih, kita bersihkan lagi. Wadidaw, ternyata ini mainan Ultraman. Wow, keren dan gokil ya teman-teman. Widih. Wadidaw, lihat teman-teman, yang ini mobil polisi. Wow, keren sih. Widih, apa ini teman-teman? Kita bersihkan lagi. Wadidaw, yang ini mobil truk pemadam kebakaran. Wow, keren dan gokil ya teman-teman. Widih, apa ini teman-teman? Sepertinya ini mainan gokil dan keren ya. Wadidaw, yang ini mobil truk molen. Widih, keren sekali ya teman-teman. Wow, lihat ini teman-teman. Wow, yang ini sepertinya keren dan gokil ya teman-teman. Wadidaw, yang ini senapan M16 teman-teman. Widih, keren sekali. Gokil. Wow, lihat ini teman-teman. Lumpurnya sangat lengket dan tebal sekali teman-teman. Wadidaw, yang ini mobil truk.
Wow, keren sekali ya teman-teman. Taruh sini. Lalu, wadidaw, apa ini teman-teman? Widih, sepertinya ini mainan yang sangat keren dan gokil ya teman-teman. Wadidaw, yang ini mobil balap. Wow, keren sekali ya teman-teman. Lalu, wow, lihat ini teman-teman, sepertinya ini alat berat. Oke, kita bersihkan juga teman-teman. Alat berat apakah ini teman-teman? Wadidaw, yang ini wheel loader. Widih, untuk memindahkan material teman-teman. Mantul. Lalu, wadidaw, apalagi nih teman-teman, sepertinya gokil dan keren. Widih, yang ini kendaraan perang tank baja. Wow, keren sekali ya teman-teman. Wow. Yang terakhir teman-teman. Widih, ini mainan apa teman-teman? Wadidaw, yang ini Star Wars. Wow, keren sekali ya teman-teman. Gokil. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa like dan subscribe. Jangan lupa bunyikan tanda loncengnya ya. Bye-bye teman-teman.